صباح الخير معكم محمد علابو. Nous sommes le 1er octobre 2020 وراكم تسمعوا l'épisode 4 ديال la saison 1 ديال podcast Mo in the Morning, podcast اللي تندويو فيه على tout ce qui est technologie et business. واليوم بغي ندوي على 4 الحوايج اللي غادي يعاونوكم ديروا ce qu'on appelle de la lead generation ولا générer des clients potentiels pour votre business. Alors, قبل ما نبدا ندوي لكم على comment faire de la génération de lead, comment faire de la lead gen, خصني définir déjà le terme lead. Alors, la définition de le terme lead, il n'y a pas vraiment une définition stable et fixe, mais généralement, نسيدو على lead quand ils ont au moins les informations, les coordonnées du client. Donc, le client soit دخل عندهم وعمر un formulaire pour leur donner son adresse email et son numéro de téléphone, ولا مشاو لقاوها en ligne ولا لقاوها sur une base de données, etc. Donc, un lead, c'est juste un client potentiel اللي عندنا les coordonnées ديالو. ou bien sûr les leads يقدروا يكونوا soit des leads froids soit des leads chauds على حسب l'intérêt ديالو. donc un lead froid c'est un lead اللي ما عارفينوش كاع واش il est intéressé ولا لا, il ne connaît pas, ما عارفش كاع le produit وعندنا غير les coordonnées ديالو donc تنعيطوا عليه pour essayer de le vendre. un lead chaud c'est شي واحد اللي عندنا les coordonnées ديالو et on sait très bien qu'il est intéressé par notre produit. donc باش نعاود rapidement, lead c'est juste un client potentiel اللي عندنا les coordonnées ديالو. lead froid n'est pas intéressé, lead chaud super intéressé. D'abord ندوزو comment générer des leads. فاش ندويو généralement à la génération de leads, ندويو على deux catégories de stratégies de génération de leads. La première catégorie هي net fishing ولا la pêche au filet. donc تنحاولوا نجروا un maximum de leads et on sacrifie un peu la qualité pour maximiser la quantité de les leads اللي تنجينيريو. et la deuxième catégorie plutôt هي spear fishing ولا la pêche au harpon, فين تنمينيميزيو لا كونتيتي مي تنماكسيميزيو لا كاليتي ديال لي ليد ديالنا. دونك عوض ما نجيبو بزاف ديال الكول ليدز غادي نتكرشف باش نكونفيرتيهم, تنجيبو شويه ديال فيري هوت ليدز اللي غادي يكون لا كونفيرسيون ديالهم ساهلين. هاد الاستراتيجي شكون اللي احسن, واش النات فيشينغ ولا سبير فيشينغ؟ généralement quand on essaie de faire de la lead gen on fait un mix des deux. علاش؟ باش au moins on a assez de quantité باش لي شيفر ديالنا يكونوا خدامين. دونك سي اون ان تو دو كونفيرسيون ديال 5%, الا عندنا غير 100 ديال لي ليد راه فا كونفيرتير غير 5 ديال لي كليون, الوغ كو الا عندنا 1000 غنكونفيرتيو 50. دونك خصنا ماكسيميزيو لا كونتيتي اي تنحاولوا نديروا بزاف ديال سبير فيشين اوسي بوغ افوار دي ليد دو كاليتي تماك اللي مخدومين باش حتى هذاك التو دو كونفيرسيون حتى هو يطلع. دونك عاود ما يكون 1% 2% نقربوا بلوتو 5%. دابا ندويو على لي دو بروميير استراتيجي اللي كاينين في النت فيشين. La première stratégie de net phishing ou l'achat de bases de données mais les data brokers ou les grossistes de données. Les grossistes de données sont des plateformes qui sont aussi disponibles en ligne. تقدر تدخل عندهم تدخل des critères directs de ciblage, donc l'industrie, la taille de l'entreprise, peut-être la géographie aussi, la langue, et sur la base des critères de كاملين هما تيفلتروا la base de données ديالهم كامله et تيبيعوا لك les coordonnées ديال les entreprises هادو. soit ils te donnent aussi les noms, les adresses email, les numéros de téléphone ديال الناس اللي خدامين عندهم. soit tu peux même choisir exactement la position qui t'intéresse. donc ما بغيتش كاع الناس اللي خدامين في هاد l'entreprise, بغيت plus ou moins غير الناس اللي خدامين في الماركتينغ في ديبارتمون ماركتينغ, ولا بغيت beaucoup pour être beaucoup plus spécifique بغيت غير الديريكتور ماركتينغ ديالي. donc تجي تدخل هادشي كامل et هاد الناس هادو تيبيعوا لك هاد لا داتا هادي. bien sûr derrière الناس ils te connaissent pas, ils connaissent pas ton produit. donc les leads اصلا اللي غادي يجيو كاملين sont des cold leads, sont des leads super froids. غادي تحتاج نتا ديك الساعه ترافيهم باش تبريزونتي لهم برودوي ديالك تو ورم ذا ماب كيف ما تنقولوا, باش بور لي شوفي ان بو باش يوليو هوت ليدز من بعد. دوزيام استراتيجي اللي عندنا هو l'achat ديال لا داتا من عند لي بلاتفورم تكنوغرافيك. alors quand on parle de données technographiques, on a كاع les données relatives aux technologies qu'utilise une plateforme. donc il y a beaucoup d'entreprises qui font que ça, qui font que l'analyse ديال هاد l'entreprise, هاد les technologies اللي تخدم, ها باش مصاوب السيت ويب ديالهم, ها لو سي ار ام اللي عندهم, etc etc. et هاد les plateformes هادو تيبيعوا هاد l'information هادي. et هاد l'information هادي elle peut être très très importante surtout pour les entreprises qui vendent des produits technologiques ou là qui vendent du service autour de la technologie. donc tu peux rentrer sur une plateforme بحال BuiltWed ولا بحال Wapalizer وتدخل لهم tu sélectionnes la technologie qui t'intéresse avec le pays qui t'intéresse et il va te donner la liste de les entreprises اللي مخدمين داك la technologie. bien sûr il va pas aller dans le détail ديال يعطيك
le coordonnées ديال DG ou ديال CTO etc. parce que ça c'est vraiment du domaine des data brokers, mais au moins t'auras une liste ديال les entreprises اللي خدامين déjà بune technologie qui t'intéresse ou اللي خدامين بun produit technologique concurrent. Tu vas pouvoir attaquer من بعد. Après هيا عندك هاد لا ليست شنو غادي دير بها؟ et là تتبدا القضيه ديال لا بيش واربون ولا spear fishing. غادي ندوي عليها tout de suite. دابا باش ندوي على spear fishing, la première stratégie ديال spear fishing وهي la stratégie la plus efficace اللي لقينا حنايا وهي la stratégie qu'on utilise le plus هي data enrichment. دابا اخر استراتيجي دوينا عليها في النت فيشينغ هي انك تمشي لي بلاتفورم تكنوغرافيك جينيري اون ليست ديال لي زونتربريز اللي خدامين بلي تكنولوجي كي تانتريس نتايا. هاد لا ليست هادي دا بزوان دو جينيري دي كوردوني dessus et c'est là où data enrichment تيولي عاون. Donc data enrichment c'est généralement des plateformes, le data enrichment platforms plutôt, c'est des plateformes qui te permettent d'avoir une entrée de données, donc soit le site de l'entreprise, soit son adresse IP, soit une adresse email, et sur la base de les informations utilisateurs, هادو data enrichment platform تعطيك beaucoup plus d'informations. Donc pour lier هاد data enrichment les technographic platforms, les plateformes technographiques elles يعطيك des adresses email avec des noms d'entreprise, avec des noms de domaine. Donc هاد les noms de domaine تدخلهم في data enrichment platforms بحال Clearbit par exemple, بحال Lusha, et غادي يشدوهم هما وغادي يعطيوك beaucoup plus d'informations من الفوق بحال شحال نمرة التليفون ديال الناس, شحال من سالاري كاين عندهم, شنو النمرة ديال شنو لادريس ايميل ديال دي جي, شكون هو بعدا ديال دي جي ديجا, فين كاينين بالضبط etc etc. Donc là au lieu d'avoir juste un lead très macro اللي عندنا غير اون ادريس ايميل ديالو ما عارفيناش ديال من, تولي عندنا des adresses email par collaborateur dans la boîte et عندنا حتى لي ديتاي على شنو لو بوز ديال لي كولابوراتور وشحال لا تاي ديال لونتربريز, شحال الشيفر دافير ديالو etc. ثاني استراتيجيه ديال سبير فيشن غادي ندوي عليها اليوم, واخر استراتيجيه اللي جانا غادي ندوي عليها في هذه الحلقه هي جوجل. دونك نورمالمون حنا كون فاش اون طونك انتربريز بي تو بي, فاش قبل ما نبداو نبيعوا ولا قبل ما نبداو نخمموا نجينيريو دي ليد, كنكونوا صاوبنا شكون ابل ان اي سي بي, ايديال كاستمر بروفايل. الايديال كاستمر بروفايل سي ليكيفالون ديال اون بيرسونا ماركتينغ مي بور لي زونتربريز. دونك تنبداو نخمموا فيها هاد لونتربريز, هاد لي زونتربريز اللي حنا باغيين نبيعوا لهم, شحال لا تاي ديالهم, شحال من سالاري عندهم, فين كاينين جيوغرافيكمون, شحال ديال البودجي عندهم دون لاندستري ديالنا حنايا ولا بور لو بوزوان كون اون تران داتاكي etc etc. Sur la base de l'ICP هذا on peut facilement généralement aller sur Google, chercher هاد الناس هادو et établir une liste d'entreprises وحده بوحده غير en utilisant Google. Et la majorité du cas راه Google فيه les coordonnées ديال les entreprises هادو, فيه شكون هما les directeurs ديالهم, et من Google tu peux rentrer sur LinkedIn, sur leur Facebook, sur pour pouvoir avoir le reste, donc leur numéro de téléphone, leur adresse email. هذا هو, جيسبر تكون عجبتكم هذه الحلقه هذه حتى هي. الا بغيتونا نعاودو ندويو على دوطر استراتيجي ديال ليد جين في البي تو بي ولا كارمون ديال ليد جين اون بي تو سي, نيزيتي با ملو دير ان كومونتير. الا عجبتكم الحلقه نيزيتي با على بارطاجي كيف ديما. نتلاقاو غدا نفس الوقت 8 الصباح في الابيزود رقم 5 ديال موين مورنينغ. باي باي.